Þá komið að 15. liða dagskrá, álagning gjalda, fasteignagjöld 2020 og það bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson sem tekur til máls. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, hér tekið fyrir liður 3 í fundargerð bæjarráðs dagsett 12. desember 2019 en þar var lögð fram til að álagningu fasteignagjaldi verði árið 2020 og eins og menn kannski muna í fyrri umræðu fjárhagsáætlun þá var gert ráð fyrir því að við værum að lækka fasteignaprósentuna eða prósentuna af fasteignaskatti 0,33 í 0,32 en svona í ljósi þeirra svona kannski þeirra stöðu sem við erum í og með tilliti til þess að við erum að sjá fram á verulega aukinn kostnað meðal annars vegna lífeyrisskuldbindinga og lífskjarasamninganna þá töljum við rétt í rauninni að gera ekki breytingar á fasteignaskattinum að þessu sinni. Við höfum lækkað núna á síðustu 2 árum ríflega 13% úr 0,38 í 0,33 þannig að við sjáum líka fram á það á næstu árum að fasteignamat kemur til með að hækka minna heldur en við gert þannig að þetta er náttúrulega tekjuskattur sem við náttúrulega þurfum að hafa en við munum líka og það kemur hér liður og eftir þar sem við erum í rauninni að bregðast við líka gagnvart tekjulitlum elli og örygg og lífeyrisþegum. En í rauninu má segja það að ef við horfum þess á álagningu fasteignagjalda þá í rauninu fasteignaskattsprósentan óbreytt sem og lóðarleiga en síðan hafa vatnsgjald og fráveitugjöld og tengigjöld sem ákveðin og sorphirðugjald þetta allt saman hækkað 2,5% í samræmi við lífskjarasamningana. Bæði vatnsgjald og fráveitugjald og tengigjöld koma frá Norðurorku en síðan sorphirðugjaldið ákveðið að umhverfis- og mannvirkja á því. En þetta hér lagt fram til samþykktar. Takk. Það bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson lokið máli sínu orðið laust. Til máls tekur bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég búin að velta þessu máli fyrir mér alveg núna í nokkra daga. Niðurstaðan sú að ég hef ákveðið að greiða gegn þessu. Í fyrri áætlun stóð til að lækka fasteignagjöld í 0,32 og ég frekar ósátt við að svo ákvörðun gangi tilbaka. Sveitarfélögin í miðjum kjarasamningaviðræðum og þetta eitt af þeim atriðum sem að mótsamningaaðilinn að horfa til. Því hefði ég bara talið mikilvægt að við myndum halda okkur við fyrri áætlun og lækka álagningar hlutfallið eins og mjög mörg önnur sveitarfélög hafa gert. Fasteigna þó að Akureyrarbær sé ekki að hækka hlutfallið að þá fasteignamatið enn og aftur að hækka. Og nú að meðaltali 6,1% yfir landið, að mér sagt að meðaltali 8,8% hér á þessu svæði. Við fengum send dæmi hvað áhrif fasteignamatshækkanirnar hafa haft á nokkra tegundir af íbúðum, íbúðarhúsnæði hér á Akureyri frá 2016 til 2019. Og eitt dæmi var fasteignagjöld á blokkaríbúð í Lundahverfi. Það hefur hækkað 36,8% síðan 2016. Lægsta hækkunin var 23,8% á Ráðhúsi í Síðahverfi. Það aðeins undir launavísitölu. En 36,8% finnst mér bara heldur mikið á þessum árum. Ég heyri á íbúum að þeir eru ósáttir við þessar miklu hækkanir sem hafa verið og það má nú segja að við höfum nú ekki verið að stýra því svo sem hér en nú þetta bara orðið mun stærri hluti af kökunni heldur en hefur verið. Ég lít svo á að Akureyrarbær hafi nú undanförnum árum átt á brattan að sækja hvað varðar að laða þessir fyrirtæki og íbúðar og ég á því að þetta sé ekki endilega leið til batnaðar í þeim efnum og vilja heldur laða hér fleiri að til þess að greiða útsvarið og þá til þess að standa til kostnaði því að reka sveitarfélagið. Og nú hefur aðeins verið að tala að þetta sé kannski svo leið til það má segja svo að margar íbúðir hér séu
ekki endilega lögheimili aðila og sumir hafa talað að þetta sé leið til þess að fá fjármagn á þessum aðilum sem hér er fasteigni. Ég er alveg sammála því en þetta á við mun fleiri sveitarfélög heldur en bara Akureyrarbær. Og ég er bara frekar á því að við ættum að taka upp umræðuna og fá sambandi bara með okkur í það að skoða að lögum bara verði breytt á þann veg að álagning á lögheimili verði bara annað heldur en álagning á annað íbúðarhúsnæði. Þannig að ég legg til að við allan munum ræða það og okkar á milli og fá þá sambandi með okkur í þær umræður. En ég ætla að lesa hér upp bókun sem kemur frá sem ég skrifa undir og Lára Halldóra Eiríksdóttir, bæjarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins og Þórhallur Jónsson og hún hljóðar svo. Í fyrri umræðu fjárhagsáætlana stóð til að lækka fasteignagjöld í 0,32 og erum við ósátt við að sú ákvörðun gangi tilbaka. Sveitarfélögin í miðjum kjarasamningaviðræðum þar sem þetta eitt af þeim atriðum sem mótsamningsaðili að horfa á. Því hefðu við talið mikilvægt að halda okkur við fyrri áætlun. Akureyrarbær hefur á brattann að sækja með að laða sér fyrirtæki og íbúar þessar mundir og erum við á því að þetta sé ekki leið til þess að stuðla jákvæðri þróun í þeim efnum. Við erum á því að ríkara tilefni sé að stuðla því að laða hér fleiri að sem greiða þó útsvar til þess að standa undir kostnað því að reka sveitarfélagið en að hækka fasteignaálögur. Að bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir loki máli sínu, orðið er laust. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Andri Teitsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég styð tillöguna sem að bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin talaði fyrir en ég get samt líka sagt að ég hef alveg skilning á því sem að Eva Hrund segir að þetta er línudans, hvernig við ætlum að fjármagna sveitarfélagið annars vegar og hins vegar hvernig við ætlum að laða til okkar fólk og fyrirtæki og það er staðreynd eins og bæjarfulltrúi Eva nefndi að það er töluverður hluti af íbúðum hérna í sveitarfélaginu sem er ekki í eigu einstaklinga sem búa hér og ég vil þá líka nefna í þessu samhengi að það er búið að vera mikið umræðu núna rekstur á gatnakerfinu okkar. Það er fyrsta lagi bara uppbyggingin á því en síðan reksturinn og þá er ég sérstaklega að hugsa snjómokstur og hálkuvarnir og svifryk og allt þetta og hvað eru bíleigendur að borga okkur fyrir þetta allt saman? Stuttasvarið er ekki neitt því að virðisaukaskattur og bifreiðagjald og allt hvað þetta heitir allt saman þegar þú kaupir bíl eða kaupir eldsneyti allt til ríkisins og það stefnir í núna að snjómoksturinn hjá okkur á þessu ári slagi vel í 200 milljónir einn og sér og það er á meðan við höfum ekki heimil til að leggja einhvers konar bílagjald á bílana þá er það svolítið nærtækt að hugsa til fasteignanna því að það er þó einhver tenging á milli hvað gatnakerfið þenst út miðað við eða samræmi við hvað er byggt á húsum og svo framvegis. Þannig að það er einhver óljós tenging þarna á milli en ég bið fólk líka að hafa þetta í huga þegar ég kallaði eftir þjónustu við gatnakerfið að einhver staðar verða peningarnir að koma í það. Takk. Bæjarfulltrúi Andri Teitsson loki máli sínu, orðið er laust. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Bara þess að bregðast við því sem að framkom hér hjá bæjarfulltrúa Evu Hrund varðandi fasteignagjöldin að það er rétt að við boðum hér í fyrir umræðu að við ætlum að lækka fasteignagjöldin í 0,32. Við teljum hins vegar að eftir að hafa átt okkur á því betur á milli umræðina hversu áhrifin af kjarasamningnum, þar að lífskjarasamningnum verða mikil og auk þess að við eins og bæjarfulltrúi Andri kom inn á þá erum við að kappkosta að veita hér góða þjónustu og einhvern veginn verður að afla tekna til þess að eignast hafa fyrir þeim kostnaði sem við þurfum að leggja í og eins og hann nefndi réttilega þá erum við að tala hér á síðustu dögum hafi menn þurft að moka götur hér fyrir 10 milljóna
Þetta eru hluti sem að þarf einhvers staðar að borga fyrir og fasteignagjöldin náttúrulega hluti af því að halda upp í þessu samfélag okkar. Við höfum á umliðnum árum, þar að segja síðustu 2 árum, lækkað fasteignaskattsprósentur 13%. Það mörg önnur sveitarfélög hafa gert, svo því sé haldið til haga. Við erum líka núna við lækkum fasteignaskattsprósentuna á fyrirtæki 0,63 á síðasta ári, 1,63% á síðasta ári. Ég var að horfa á það að Reykjavíkurborg sem svona kannski oft, sem við berum okkur oft saman við og að veita svipaða þjónustu. Þeir sjá ekki ástæðu til að breyta fasteignagjaldinu hjá sér á þessu ári. Ef maður rétt og þeir til að mynda boða það að þeir ætli sér að fara að lækka fasteignagjöld á atvinnuhúsnæði frá með árinu 2021 úr 1,65. Þannig að við erum búin að stíga skref sem eru lengri heldur margur annar í þessum efnum að mínu mati. Við gerðum mjög góðar samantekt á síðasta ári til að bera saman fasteignagjöld sveitarfélaga í landinu og okkur sýndist á þeirri samantekt að við værum ekkert í rauninni að rukka nema bara svona í meðalægi, þar að segja að þeim sveitarfélögum sem við gjarnan getum borið okkur sama við og það skiptir miklu máli. En það er líka eitt sem að menn verða að hafa huga á, þessi ágætu bæjarfulltrúar sem hér hafa komið með bókun þetta, að þau sveitarfélög sem við erum að sjá lækkanir á til að mynda, og þó að Reykjavíkurborg hafi ekki lækkað, þá hafa menn verið að lækka fasteignagjaldssprósenturnar á höfuðborgarsvæðinu. Þau sömu sveitarfélög eru að rukka byggingarleyfisgjöld í upphafi þegar fólk eignast fasteignir. Og með því að þegar þú ert að borga byggingarleyfisgjald og ná annan byggingarkostnað í upphafi, þá má segja að borga áratuga fyrirframgreiðslu á fasteignagjöldum. Og þannig eru sveitarfélög og þannig sjáum við alveg hvernig það gerast á höfuðborgarsvæðinu. Byggingarleyfisgjöld eru farin að skipta verulegu máli í rekstri sveitarfélaga. Við erum hins vegar hér í svona umhverfi sem býður ekkert sérstaklega upp á þetta. Og við tókum þess að með þetta mikið debatt hér daginn þegar við vorum að velta fyrir okkur og settum við þessu byggingarleyfisgjald á eina lóð hér í bænum og það olli miklum titringi hér innan bæjarstjórnar. Þannig að þetta er ekkert alveg einfalt að vera að reka sveitarfélag. Við þurfum að í huga að við erum núna að skila hér fjárhagsáætlun þar sem við erum með A-hlutann í verulegum mínus. Það hafi ekki komið neinar, það hafi ekki komið neinar tillögur það hvernig við erum að ná þessum endum saman frá minnihlutanum. Ég ætla ekki að segja vísu hefur minnihlutina unni ágætlega með minnihlutanum í mörgum málum, en hins vegar verkefni ærið og það að slengja því fram að við getum lækkað þetta á sama tíma og við sjáum það að verulegur halli á A-hluta og það verkefni sem við þurfum að glíma við á næstu árum. Þess að það gengur ekki til lengdar og við erum búin að fá það með þess að í ræðu samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra að A-hlutin verða að vera sjálfbær. Og við erum með þess að búin að fá bréf frá eftirlitsnefnd með fjármál sveitarfélaga sem að segir þetta. Þannig að við þurfum bara að hafa þetta allt saman í huga að það voða auðvelt að vera í minnihluta og leggja svona til, en við þurfum að horfa á þetta út frá heildinni og við erum að gera það með því að bregðast við með þessum hætti núna. Við ætlum ekki að lækka þetta, við höfum verið að lækka þetta og við erum ekki með fasteignaskattana okkar í einhverjum hæstu hæðum. Þannig að ég tel okkur bara að vera svona svolítið sanngjarna í fasteignagjaldunum. Við erum líka núna að koma með hér á eftir þar sem við erum að bregðast við fasteignagjöldum hjá þeim sem eru tekjulitlir, bæði örorku- og ellilífeyrisþegar. Þannig ég segi að þetta er bara álit okkar að við séum að gera rétt með þessu og ætlum hér að samþykkja þetta. Takk. Það bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin, það er mikil ábyrgð að vera í meirihluta. Og þú meðal annars og nokkrir aðrir tóku það hlutverk að sér. Það getur verið kalt á toppnum þegar veðrið er vont, það er bara þannig. En ég reyndar vill nú meina að þó nokkra tillögur hafa nú komið frá minnihlutunum í þessa vinnu og inn í nefndum, en málið er að það þarf mjög líklega að fara í sársaukafullar aðgerðir. Af hverju ættu fulltrúar á minnihlutunum að standa hér upp
og leggja þær til og fara með það út í kosmósið. Við viljum, máli þú ert í meirihlutanum. Þetta þitt verkefni að koma með það. Af hverju ættu við að vera að fremja sjálfsmorð hér í pontu og koma með þessar tillögur til þín. En við höfum á síðustu árunum verið boðin og búin, en ég ætla bara að bjóða þér upp í dans. Þú mátt slíta meirihlutanum og koma með okkur sjálfstæðismönnum í samstarf. Og við erum alveg boðin og búin og erum með hugmyndir til þess að hjálpa til, en ég ætla ekki að fara að bera þær á borð og að meirihlutin geti státað því að þetta sé tillögur frá sjálfstæðismönnum. Það bara kemur ekki til greina. Bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir lokið máli sínu. Orðið laust. Næst til máls bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það nú ekki svo, bæjarfulltrúi Eva, að ég hafi á neinu tímapunkti haft neinar áhyggjur af því að það sé kalt á toppnum í meirihluta. Ég nefnilega með 5 aðra bæjarfulltrúar á toppnum með mér sem að veita stuðning og hlýju, þannig að ekki svo kalt á toppnum að maður þurfa að hafa áhyggjur af því. Við vitum líka við þurfum að ráðast í sársaukafullar aðgerðir í mörgu sem við erum að gera og við höfum verið að gera það. Við höfum lagt, ég held ég bara frá því að ég kom í meirihluta og við vorum að rifja upp það ég og bæjarfulltrúi Halla í gæra alveg frá því að hún kom í bæjarstjórn, þá hafa menn alltaf verið í því að reyna að vinna að því að veita þá þjónustu sem okkur ber og gera það vel og rækilega. En hins vegar er það alltaf þannig að við þurfum alltaf að vera á varðbergi og á tánum til þess að skoða hvar við getum hagrætt á móti og hagrætt til þess að reyna geta veitt þá þjónustu sem okkur ber að veita. Og við núna stöndum frammi fyrir því að, eins og bæjarfulltrúi Eva og við vitum öll, að við erum að skila hér fjárhagsáætlun þar sem að A-hlutin í verulegu mínus. Það komið til meðal annars út af háum launapotti sem vegna lífskjarasamninga, það komið út til vegna lífeyrisskuldbindinga, það ekki komið til vegna óráðsíu. Alls ekki. Við höfum verið í gegnum árin, alveg frá því ég man eftir því að koma í bæjarstjórn, þá hefur menn verið í rauninni mjög vakandi fyrir því að hagræða og reyna að draga úr rekstrarkostnaði. Vissulega er það þannig að bæjarfulltrúar minnihlutans koma því hér í fyrri umræðu að stöðugjöldum hefði fjölgað. En hvar hefur þeim fjölgað? Það akkúrat á þeim stöðum þar sem við höfum hvað mest þurft í rauninni að grípa inn í. Það í velferðarþjónustu og það í skólaþjónustu. Og sama tíma og við erum að bæta í mannskap þarna, þá kallað eftir við erum að veita aukna þjónustu. Við höfum verið að tala okkur gera það á síðustu árum að vera að veita góða þjónustu. Við teljum að við sem framúrskarandi þjónustu á öllum sviðum og það hefur verið keppikefli okkar. Þegar við síðan erum að reyna að velta fyrir okkur hvað við ætlum að gera, þá ætlum við líka að reyna að grípa til aðgerða þannig að bæjarbúin, almenni bæjarbúi verði sem minnst var við hlutina. Það er að segja, hann verði sem minnst var við það að við séum í rauninni að hagræða eitthvað. Við ætlum að gera með þeim hætti. Við ætlum ekki að draga úr þeirri góðu þjónustu sem við erum að veita hér almennt í samfélaginu. Það er ekki okkar stefna og þannig ætlum við að vinna. Við teljum hins vegar bara mjög skynsamt á þessu stigi að fara ekki í það að draga þarna úr tekjum sem að líka lækka tekjur til framtíðar vegna þess að það er alltaf erfitt að hækka fasteignaskattsprósentuna þegar á þarf að halda. Og það er alveg ljóst á næstu árum mun fasteignamat ekki hækka í þessum takti sem þau hefur gerst á síðustu árum. Það sér hver helvítan maður. Þannig að þetta mun í rauninni þegar til lengri tíma litið og til lengri tíma hort þá held ég að þetta mun jafna sig út. Þannig ég bara segi eins og á toppnum þar sem ef að heldur að sé kalt þá er bara ágætt samstaða það að gera hluti sem við teljum rétt fyrir samfélagið og eina af þeim er núna að lækka ekki fasteignaskatt á þessu ári. Takk fyrir. Aðeins vant að fá að skal ég segja gleymdi einu hérna. Ég þakka samt Evu Hrund þetta rausnarlega boð að bjóða mér í meirihluta með sér en ætla að leyfa mér að nota tækifæri hér í pontu þótt að sé ágæts fólk að afþakka þetta góða boð. Takk.
Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson, loki máli sínu, orðið er laust. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, takk fyrir þær umræður sem hafa átt sér stað hérna og ég tek undir það að það veri gaman að halda áfram að lækka fasteignaskattsprósentu líkt og gert hefur verið undanfarin ár, en það er bara ekki tímabært núna, ekki með við þess upplýsingar sem við höfum og þær leiðir sem við höfum leitað. Því legg ég fram hérna tillögu að bókun frá meirihlutanum. Meirihluti bæjarstjórnar hefur lækkað fasteignaskatt 13% á undanfarnum árum en telur í ljósi fjárhagsstöðu bæjarins að slíkt sé ekki tímabært nú. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir, loki máli sínu, orðið er laust. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs, þeir sem geta samþykkt álagningu fasteignagjalda gefur merki. Það eru 7. Þeir sem eru á móti, 3 og 1 situr hjá.